Sorkar tei ma sujuk subida tei riphai ya bo ya je Tipra Motha rok. Tipra Motha ni juai rok je tei riphaima norok brikhe ma tong? Khakchang ha, kichu pho tei tma khimani ki bo jora pho, lama phano pija khe, chini phano subida phai ma tong khana khe chwng khe. Tei mamo bo chwng bo siya khe koi. Do. Ano ma tong phigra ha. Do, khakchang. Tini oro phaiye chwng nuk phaiha bo keha Pradhan Mantri Sadak Yojana ni lama. Bo lama 2015 inchi starting khemo. Aboro 2/7/2015, paimo khe 2/1/2019. Chwng nukmaio, that means bo lama je tangmo khe 2/7/2015 o starting khemo lama. Pradhan Mantri Sadak Yojana ni under o company rok tangmo lama. Bo lama tangnai ni thikadar ni mung khe Kishore Rai hinya o. That means chwng maiha 2015 o chini durnitir opor nam Tipra Motha hi hiyamo. 2015 o Tipra Motha sorkar ba Tipra Motha party ni kuno ostitto kwrwi kho. Chwng ro tao poriskar khe si lamaiha. Para ni mung khe kma? Dohoram para. Oh. Norok para o jeta o bortomano BJP IPFT sorkar ni susason chole tongo. Norok bini jaga le lama koima twi hor joto mai paiha ang bo ye. Norok le bo susason ni jora o norok le kma kma thu hala sa sak nai gadi. Oro manya khu twi phano kwrwi lama phano chaya gari gura moha phaimanya watwi pantwi hinkhe. Hinkhe tre school rok kma kma rok phano moha phano kwrwi. Oh. Bo eta o bo current rok le chung de chung phi sa sak nai gadi. Current khe bo chung phu chung chung ya phu chung ya. Mama nini porichoi sa sak nai di. Ani mung khe Bosuram Reang. Khe para khe bo Dohoram para. Acha, bo noni Dohoram para o chwng tini o visit khe nukha je, noni je lama, bo lama choha khe bo pitch lama, tei choha khe bo ha, mane kacha road. Abo wngmani karon tma sa sak nai di. Bo, obo, ta bo chwng bo chini para khom si, o bo chicken para, Rojokma para, abo kaimai chi sok riya, je main jora le bo line pitch wng thangmo khe, bo khe, bo Pradhan Mantri. Je lama, bo lama khe buktwi bosi rok o pariyamo ba, bosi samemung khe sa sak nai gadi. Puila CPM 10 bosor chalok thangha, bini chi yogo CPM chi chalok phiha. Oke, 5 bosor hap phi thang phai ya di. Bini yogo khe tok bo, IPFT pho himpisti, BJP pho himpisti, bo ha tong phai ha wngkha. Khe tok khe lama le bar no wngkha. Mane puila o khe bo lama, bo lama khemo khe CPM ni amolo khemo lama ne. CPM ni amolo puila khe. Amphulo ro tok bo Naising para. Boro pho para kwrwi. Purbe Lemprosai puila Mondida MLA wngphuru si bo lama pamole. Oh. Hinkhe bo lama tangnai le sbo tangno? Tok bo lama tangnai le contractor sbo wngno? Nang no sinai. Oh, acha, acha. Acha, mama song atwi song norokni porichoi sa sagadi nang buktwi para ni? Hwnkhe Dohoram para ni. Dohoram para. Nang para thangmo lama khe bone? Bo lama khe. Acha, hwnkhe norok bo BJP IPFT sorkar phaipaimani yago norok kma kma sujuk subida mai hala? Jemon lama, twi, current, aboni khe marok norok kma kma subida mai hala sa sak nai gadi. Chwng le tok samo ma pho subida mai bono chwng le dabi dasa pho, tok bo lama phano, tok pho chaya, khe dabi dasa phano chwng maya. Jebo tok bo sorkar memon jora le. Oh. Abi khe tumi tongo phano ano, chwng le ano proof phano mano, ma tong pai jao. Khe noni para le, twi rok le mai mai tong? Twi pho maya kho. Hwnkhe bo tok o current song twi mano mula bole chung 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 de chung. Current phano phaio phaiya. Phaio phaiya. Somoi somoi tok pho phaiya. Acha, tok o bortomano BJP IPFT sorkar chole tongo. Prai 4.5 bosor kaha. Aboni bisingo tok o rajyo o jaga jaga o susason hiye chole tongo. Susason mane sason kaham chole tongo. Abo ni jagao nokni je Dohoram para, Babujoi para o norok le abo susason le norok le bwsa jora thusoi phi? Chwle je thusoima manwi kwrwi bono chwle sa ma tongha. Tar mane susason le nong tini le sokphaiya kho. Sokphaiya kho. Susason ni bahai pho maya kho nok khe. Norok bo purbe pule blung wng tongmo sorkar tei ma sujuk subida tei riphai ya bo ya je Tipra Motha rok. Tipra Motha ni juai rok je tei riphaimo norok brikhe ma tong?